Tout au fond de l'aquarium, les tons sont bleu foncé. Il y a de l'eau, du sable, des plantes, des algues et des rochers. Il y a des poissons avec des noms trop durs à prononcer. Et je suis là sombrant comme un navire abandonné. On sent le petit mouvement des vagues, pas aussi intense qu'à la surface, mais plus subtil, qui fait danser les méduses comme une force tranquille, mais complètement démesurée, qui devient intérieure au fil du temps. On se sent tout pesant, je compte les coquillages, les plantes, j'observe leur cadence, leur tango. Mon regard se perd dans le bleu, l'environnement est complaisant, me rend contemplatif, colmate les trous de mon âme, entre confusion et confiance. Je nage comme dans de la confiture, je me sens plutôt bien, assez reposé. Pour une fois, j'ai la tête bien sur les épaules, je m'annule part, je ne suis pas triste, je me sens pas vide de sens. Je pense à rien d'autre que ce balancement très agréable à mes yeux. La lumière du soleil arrivant jusqu'à moi, forme des rayons. Comme des reflets qui se fondraient dans la masse de ces bancs de poissons. Tout le monde a l'air si occupé, leur temps a l'air précieux. Tous ces gens cherchent une réponse instantanée à leurs problèmes d'ego, et moi je les regarde bouger. Tous ces gens pressés dont le rythme est déchaîné et dont la vie ne valse pas assez. Par une petite méduse qui demande pourquoi j'ai pollué sa poêle sans rendre aucune excuse. Interloqué, je lui réponds que je ne suis pas responsable et qu'il fallait qu'elle se renseigne auprès de gens déraisonnables qui tiennent les rênes des entreprises pétrolières. Elle me répond que personne n'est innocent dans cette affaire. Elle m'a parlé de toutes ses potes perdues en marée noire, du fait qu'elle soit triste tout le temps et qu'elle soit constamment en deuil, qu'elle ait honte de se reproduire pour ses gosses, voir ses horreurs, qu'elle se sente pas à l'abri, ou qu'elle aille quoi qu'elle veuille, puis elle s'en va comme si elle m'avait vidé son sac, je rassemble mes affaires, une petite larme à l'œil. Je la vois.